Argaz d uzrem. Yiwet tṣebḥit di ccetwa, deg ugris akked usemmiḍ, yeffeɣ urgaz ɣer lexla, ad n-yaf azrem deg ubrid. Argaz iɣiḍ-it ihi, idmir-it s aqelmun-is, yesseḥmu-t armi d asmi i d-yuɣal ɣer yiman-is, akken ara d-iger s yixef-is. Yenḍ-as ayiri ixneq-it. Argaz ffɣent-d wallen-is, yenna-as: "Urǧa tawaɣit. Dɛaɣ-ak s Rebbi a wagi, qil-iyi deg leɛnaya-k. Ufiɣ-k-id deg yir tizi, ass-a nfeɣ lhemm fell-ak. Kenwi xedmeɣ lxir, armi k-id-sellkeɣ si lmut. Ziɣ ṣṣeḥ tuɣal d ixmir, nnan-t-id yerna s ttbut." Yenna-as uzrem: "Anida yella lxir i yi-txedmeḍ? Seg umruj-iw n lfeṭṭa d ddheb i yi-d-tessufɣeḍ. Ṭṭfeɣ-d agris yewwet-iyi, ssin tɛiwed i tafukt, sneṣleɣ taglimt-agi bac ad ɛiwdeɣ taqendurt. Kečč tekkreḍ tawiḍ-iyi-d, tesseɛreqeḍ-iyi abrid-inu, amek dɣa tineml-iyi-d ara afeɣ taxxamt-inu? I yixef-ik tewwiḍ-d lmut, tura ihi cehd ad temmteḍ. Deg wawal ur ssuggut, nniɣ-ak bedd ad tewteḍ." Dɣa argaz ad yenṭeq, yenna-as: "Dɛaɣ-ak s Rebbi, efk-iyi ccreɛ ma d lḥeqq, ad nruḥ diɣ ad d-nesteqsi." Yefka-as tadkert, ruḥen ɣer wuccen d acu i yenna. Ɛiwden-as taluft-nsen si tazwara ar taggara. Daɣ netta amek akken ad yenṭeq, yenna-as wuccen: "Nekk ur ssineɣ i tigi, ruḥet s inisi i s-tt-issnen." Akken ara awḍen s inisi, dɣa yemmuqel deg-sen, fiḥel nniɣ-ak tenniḍ-i, ad yefhem taluft-nsen. Ruḥen ad ṣellin, yenna-asen: "Ala, rǧut, mačči akkagi, ccreɛ igenni abaden, ur yelli ur d-yettili. Keččini ay azrem ihi, ers-d lqaɛa ay uzyin, ata-ya qqim-d syagi, netta ad d-yeqqim ssihin." Simi ara d-ires uzrem ɣer lqaɛa indeh inisi ɣef urgaz, yenna-as: "A lhemm, d acu ak-iniɣ sel-iyi. Wi ṭṭfen aḥdif yawi lḥif, nnif ur t-id-yečči ara, awer yebḍu d uɣilif, awer t-id-yaf uzekka." Ad yewwet urgaz azrem, ad t-yewwet yebḍu-t mnaṣef, ad yerbu ɣef ssem di kra n win i d-yessusef. Syin iddem-d aẓru ɣur-s, ad as-ineɣ d aqerru, win akken i s-yella iteqqes, ufuḥan i s-yettnuɣu. Inisi llan d laṣel, irwel ikcem di teẓgi. Yenna-as urgaz: "Ah, yerwel, iruḥ-aɣ deg-s imensi." Yenna-as inisi i yemma-s: "Ay aberkan uqerru, ma yettmettat rnu-yas, lxir deg-s ur yettsuddu. Di ddunit ẓẓam ayaf, ar deqqal akked lɣella. Bnadem aqerru aseṭṭaf, mi teẓẓiḍ mi k-iqleɛ."